chicos, chicas, ¿cómo están? Acá estamos. Bueno, vamos a practicar ahora cómo se pronuncia cada letra, ¿sí? Vamos a ver. Conmigo sigan, ¿eh? A. La A dice A. La B dice B. La C dice K. La D dice V. La E dice E. La F dice la G dice G. De gato. La H dice ¿Cómo dice? Es muda, ¿sí? No suena. La I dice I. La J dice la K dice K. En realidad dice suena muy parecida. Esta es como un rugido y esta es la L dice la M dice la N dice la ñ dice ojo, no es ni ña, ni ño, ni ñu. Es parece que tiene una I, pero no. La O dice O. La P dice, ahí juntamos los labios, es la P. No es O ni es Q, es la Q dice la R dice la S dice la T dice, no está ni T, ni ti, ni to, ni tú. La U dice la V dice la W dice acá ojo, no es ni gua, ni we, ni wi, ni wo, ni wu, es wu, ¿sí? X dice suena parecido a la S. La Y dice la Z dice y ahí se acabó. Repasemos. A, C es S, o K, o K. Si es K, Ko, Ku. R, E, nada. I, K, O, K, R, S, T, U, W, S. Besito.